Washilizi. Serindjia harumwa omdji mtukufu wa Mitsamihuli. Wana gouverneur wahe Djuwa, Tsuo. Mabaya. Mabaya. Hoi. Basa. Wanasewa, wanasewa. Wana mera. Utsina baguzi lotunukiwa, utsina ifeli. Ya Rabbi, ya Mola wa shakani, ya tumbinga leo ujola, aye ujola. Wasomesi wa roho siasa, so Tanzania. Mefundi kali wa Tanzania pasa, wanu masiwani. Ye mlezi yatimi yakana kosa, harara swafi. Samia onesa uwatoniya, wabana badiliwa. Bangu wa unoda tangwe ili, hauka haina mdru wa djuwa, haina mdru wa politique, ikao ibaliwa ni Docteur Mahamoud, ibaliwa gouverneur Ahmed Abdallah, yapvo ya wizi ukaya, ya shawo, ya hishima, wa mkontiro, no mdjiminikisho pulasi, haina mdru ya djuwa pulasi kawo, ndo ya mladhimu, yapvo ya hitsaha, haikaya. Ngamtsaho na tangwe ikao, ngilo pvo hari yapvo. Ngamtsaho haina mdru yatsahe pulasi ikao ya msabiki. Ngamtsaho wandika pvo hari pvanu. Haina mdru yatsahe pulasi ya msabiki. Ya pulasi ikao ya mstahiki. Ya protocole, ya protocole na mtowa wanazidjana, na mtowa wandru wa duhazi, ikao ngwadjihundrao wentsi yapvo. Na mbuwe she wandzaisho. Na mbuwe she wandzaisho, ili owazee wa Mitsamihuli, ikao ndo wakalatizwa wana wanu, warambulwa, ili waone hukaya Mitsamihuli ngiyo pvanu. Narohe, narohe, narohe mwari. Narohe Haina mdru natsahe e pulasi ya mstahiki. Haina mdru natsahe e pulasi pvokao ndo yalingana naye, yakentsi ha utulivu na amani. Ya politiki ya kidjuwa, handani nde sheo. Ya politiki ya kidjuwa, yo upvame ye mila na ntsi. Ya politiki ya kidjuwa, yo upvame dini. Ya politiki ya kidjuwa, yo upvame wandru wa kisiasa wa mbali na mbali. Yapvo, le tengwe ikao ngalidjihundrao pvo ntsi yapvo, pvo hali yapvo, wanu wana fursa ya ukaya yapvo, kwandza la dakika ntsashi, na wanu wananyasi, ma journaliste. Haina mdru wakao yetsi journaliste, narohe pvo hari, ili ye barnamaji idjo djo ndjia ndziani. Wadzadze hatru, wandruwashe hatru, namdjimakinishe, mtsahe pulasi ikao ndo za ladhimu, mkentsi. Wadjau, ye première dame, au ye ma première dame, ngwao harumwa le tengwe linu, na wanikiwa wadjau ye sheo shahawo, na hishima yahawo, ya wastahiki. Tsidjo djibiwa, enge mwanama, ikao ndo ulekeza ze micro zinu, enge uri hutiya mtiniya tati ya pvili pvanu, ili ze sauti ya Docteur Mahmoud, ne sauti ya Ahmed Abdallah, Ngapvo mkazizo Ahmed Abdallah Sambi. Ukaya mwanama Ahmed Abdallah. Ye unambia uka pvwatsika karibu na Parisa. Ye isimu ya Hemze. Yapvo, ngamwandzo, le tengwa ilo pia, likantsi, walo pvahari yapvo, haina mndru yahundre place ya mstahiki. Wananyasi ma journaliste. Ma journaliste, ngarimnikaoni dakika 5 bahi. Awa widji mnikani 10 ili mdjo fanya mapicha hanyu. Sha taabu karizo zindji isheleye. Wananyasi ma journaliste, namwanguse, hauka ngarimhutadjiyaoni. Ngaridjuwa waziri harumwa yentsi. Ukaya wananyasi ma journaliste wasasanyiwa. Tsiwono lewa inu. Oharumwa ze réseaux, tsiwono ukaya ngudjo rauni, ukaya journal ya daula. Ya journal ya daula, ona Al Watwan. Ya journal ya daula, idjuwa he ismu ya Al Watwan. Wende na utrangaza ya ukaya wabaya emilango ya Al Watwan. Tsiwono harumwa ze réseaux, tsiwono harumwa za message, ya ukaya journal Al Watwan. Mnyezi Mngu nahozwanise ka Mnyezi Mngu apvendze. Wende na ubaya ye milango yahe journal Al Watwan. Ntsudjuwa za habari ndrini. Kwadjanandzishiya shatsongeza, kwadjanipvanushiya shatsongeza. Ngaridjo dotsaha haina mdzima ndasi yadjuwe eza habari ndrini, e journal Al Watwan yabaya emilango yahawo. Owandru nakentsi ndingozi. Wanama ma journaliste, rimnikani sheo shahanyu. Rimnikani wakati wahanyu. Yapvo nge lazimu rende harumwa barnamaji. Nge lazimu rende harumwa barnamaji. Na hwashelezi za ukaya. Na hwashelezi za ukaya na kundjilo linu. Wanadamu ikao ndo wapvilikiyo sheha shiwandza shinu. Linu bundjilio lahe Mitsamihuli walotshe. Linu bundjilio lahe Mitsamihuli. Baike. Ngaridjo ukaya ye mwana ikao ndo rambahara leo Docteur Mahamoud, harapvwa nele bavu ne ntsi ya Washini. Wazade na waume, waonesa ukaya mwana wahe Washini, le 24 ya mfumbili kamili, ngaridjo uona e preuve concrète ya ukaya Mahamoud wayi mwana yalawa harumwa le bavu la Washini. Saifi, eni pvali kaundo mliyo ngo utachiwa. Tsiundana na uzade watshe utsena rana shara wa mazima kurfanzi. Tsiundana na uzade ukaya imamu mdzima. Harumwa ya imamu waka watawa ze ndziya. Waka watawa masowo. Waka watawa za fikira. Zahe imamu hatru Ahmed Abdallah, Ahmed Abdallah, Ahmed Abdallah, Ahmed Abdallah, Ahmed Abdallah Sambi. E mwana hahe mhuu, Burhani Hamidu, harajayo harumwa msadi. Uwo uzade uhuu, uka wandru wana wahuu, izo nde ze mbinga nkuu. Za Ahmed Abdallah Sambi, Mwenyezi Mungu ngudjo muhifadhwi, yamtowe harumwa zifungo ikao ndo yaliyo, rairo wananya, Baruwani, na Sidi, tsina ushindani wala, hata Mustafa Said Sheikh, tsina ushindani, namba wandika udo wasa wandji harumwa ya politiki. Ngaridjuwa wa wanadamu ikao tsina ushindani wa dhukuru, wanadamu ikao. ngayo ndo mbinga wahe parti Juwa ya ukaya ko Magobani, sha le dimanche ngwadjo fungulwa randzi le masihu. E dimanche, ngaridjo djuwa ze résultats za kweli, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya Mbwasi, ngudjo djaaliya Mbwasi, ngudjo djaaliya Mbwasi, ngudjo djaaliya le madhwalimu, ngudjo djaaliya wafakuzi, watsihundre ndziya ya uhoha, watsihundre ndziya ya ufakuzi. Yapvo, rana djandjiya harumwa ye barnamaji ikao ndo djo kaile swabali. Mwanama conseiller, le secrétaire général wahe coordination yahatru. Ngamdjuo ka mrabe politique, wani siwe sibaini. Wani miti kamweza djibo la continue wa bantu. Ngamdjo undipvani heze mbapvi. Bashe wakati udja sha ngamwandzo niheze mbapvi. Na udjuzo ka Madame Sherina nge pvo hari pvanu. Wade anambiya nika le djimbo ndje niheze. Yeka ngetsi le mda, badjana hulinda, pvo nahenda tsi ulwaya, pvo nahenda tsi beziwa, tsi djinwa mshele ni djapaha, tsi lazwa upvahe mna mbe, hatsodo nyano nyaliya. Ngarifahamisha we makanga, ya pviro yele mida ya wandru, ukaya wanyina rantsi wa wavune. Walima na vune. Walima na vune, kombozi. Yapvo ngamparwe mwanama. Wadja utsena zame, tafadhali, kabisa. Mwanama Samba. Ikao, wodo, wo sisira mkaza she, emihono wo, wetswa dju. Adja djabale barnamaji inu, apvo ngamkaribishwa harumwa ze mbepvo polisi. Wakazi wahe yeno. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Usiku wa leo usiku mahsusi. Usiku wakao ngofanyao tafauti baina ya mndru na mndru, baina ya parti na parti, baina ya daho na daho. Usiku wa leo unu, ye parti Juwa yahe le bavu la Mitsamihuli itauwa urenga e makandida wahe e Juwa, wawotshe, ili wadje waonese e himma yahawo harumwa le bavu, waonese himma yahawo harumwa ze parti zina djina zilo harumwa le bavu. Iyo nde yatsongeza kwa upvanu liyo pvanu. Kamna uona mndru wa bavu djina djina, eka tsi nde coordination yahe Juwa, no wandru wa waraba hudja pvanu. Haizo, wakati liyo pvanu, e mwanasa rais wa Maore, hesa waswili harumwa le tengwe linu, apvo wenye protocole ngwadjo mwatsi, ama ngamwendeleo neza nimi saba. E parti Juwa, hama ndeheli mdjuwao, yo parti wakao, o wakati amba ngefanya ndrongoo yo ufanya. Wamba ngwamheza, wo humheza. Na inu parti wakao, ikantsi haulelo watiti ili warendehe wandru. Beshe kawesa warendeha wandru, wotwa hamba kaya, niyo maadui. Sha izo, ngazihantsiziwao wakati wahayo, oko wakati uwo ngapvo djo kwa mndru. Tengwe djitukufu. E parti Juwa ntsi parti ya ulatsa ze histoire, ze tarehi zahe, e madhwamana he daula yo. Ngarienshio wakati liyo unu, uka ze tarehi zahe madhwamana he daula inu, yandiso tolwa. Wo mfano, nidjo mwonesa pvanu. Le aéroport Prince Said Ibrahim, wakati liyo unu apvaha nge paro aéroport de Comores. Yo aibu. Yo aibu hauka pvanu wandru wanu ngwapvirao, heni mbuge bidio ya hentsi ya tarehi yahe upvahanu ya pasi. Ngarililao ka maudu, Said Mohamed Cheikh, ze utwangu zahe yazifanya harumwa entsi inu, hwenda ngazidjo tolwa. Si wana he Mitsamihuli kartsi tayari. Kartsi tayari wanu, Wadje wadorenga ze ndrongoo wandru waradjina wafanya, wedjinikazo. Iyo nde mana leo ye djuwa. Watauwa ukaya kwatsupara mndru harumwa Mitsamihuli. Hauka Mitsamihuli ngasina mezi mine takriban. Karidjaona mwenje. Karidjaona mwenje na pvo leo rambilwa karitsiniwa mwenje. Na siri yesi harumwa mwenje, baada ya maha. Ya tsongeza leo, ngaridjuwao ka ministre des Affaires étrangères aho wakati wa Sambi. Mwana Mitsamihuli mdjini. Nde mwenye projet yahe pare ya tilwa hunu. Emdru uwo leo hadja halatsiwa, hata usiku yahe inauguration kadja paro. Iyo aibu, hauka pvanu zinu tarehi, nge video ze tarehi zinu zido hako. Wakazi watukufu, tengo djitukufu ndo pvanu. Ntsuhandza nikemle, hauka katsi ndo handza nikemle na beze ndrongoo zidjiri harumwa ntsi inu. Wallahi karina ulawa pvanu. Haizo, ngamdjo handisa e programme yahatru, ahonesa he namna iyo. Ngamdjo para e mwana hangu, Saifillah, ngamdjo tsaha kabla e Fatiha ili ridjo handisa e shughuli yahatru iyo. الفاتحة. Baada Fatiha ngamdjo para e mwana hatru, Tul Umri, Saifillah, Athumana Shafi, yadje yamnike makara za Qur'ani pvanu. Assalamu alaikum. Mze wa zindru, sasi pvanu. Ali, abi pvanu. Alinge pvanu, alinge pvanu. Sur le truc, je te passe le matos et tu vas gérer. فيها فاكهة الأنام ولا الضوضاء هذه الأنام والأرض وضعها للأنام. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. صدق الله العظيم. بارك الله فيك. Tengwe djitukufu. Pvanu usiku wa leo, hama ndeheli nahonesani. E parti Juwa ya Mitsamihuli ngelo lao ngelo zao. Apvo iyo nge bidi mdjuwe tafsiri ya yapvo. E tafsiri ya yapvo ndo ukaya e parti Juwa ngelo lao. Haukaya ngiona Ahmed Mbaye, Ahmed Abdallah. Ahmed Abdallah Mohamed, udjulwa hele dzina la Mbaye. Pvoka ngarongwa Mungu à partir du 24 mars. Rimbali ye hwenda harumwa le djumba la Mrodju. Ngarilozao, haukaya Maître Mahmoud, candidat wahe Juwa, wa plan B, hauka ngapvo wandru tsao wafikiri pvale Juwa wotsodjo ulala bahi. Maître Mahmoud wa plan B, ngarilozao, haukaya ho mdjini hunu, ndo mahala ya tauwa, ya hentsi ye mbeu yahahe. Apvo leo ngaribaliyao ye mwanamshe wahatru. Rimbaliye henda Beit Salam. Yende yakende mdzadze wa handani, wahe Beit Salam, wahe Komori, insha Allah. Iyo nde mana namba ukaya, e parti Juwa, ngelao, ngelozao. Nani mbana ngelozao ngedjoheleya. Ili yonese hakika ya uka wandru walo pvanu, wao ndo wandru wahe Mitsamihuli. Ngamdjo mwonesa ze komini zahe Mitsamihuli. Eheli zadjiprésenter pvanu. Ili mwone halahi hawadhwi. Eheli ye parti Juwa, yakantsi, yasisamizi, harumwa ye Mitsamihuli, sha ngarendao hosoni iho. Haizo, wakati rilo unu, hautsaha rwenda haraka mbapvi. Ngaridjo para e mze wahatru, Abdou Ibrahim, mkalimani mashuhuri wahe parti Juwa, heni wakati pvwalo ndrongoo za muhimu, ye urengwa yarongole parti Juwa. Mo mdjini Bangwakuni, yadje yatowe le kalima lahe Mitsamihuli ha jimla. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Ngamdjo ne kalima inu, haukaya wana hatru ikao ndo wadja pvanu, wabaliya le dzina la Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wasallam. Hena mdzima apvo para Ahmad. Apvo nge leo, kwezi, ridjwandza rambe zindji sha karitsuwa nafasi. Ngarishukuriyao he jitihadi ikao ndo yafanyiha usiku wa leo unu, hama ndeni hali wakao fanya, kapvadjabaliha mambo. Toujours, le parti Juwa nge walao. Kwezi watukufu wahe ntsi ya Mitsamihuli, kwezi watukufu wahe kapitali yahe Mitsamihuli, kwezi watukufu ikao ndo walalikwa wadje pvanu, ikao wabaliwa ni Ismail, coordinateur wahe parti Juwa kamili. Apvo nge kwezi, zo wadjibu ho mndru pvosha marahaba pvo handuza. Apvo nge ngaripvosha marahaba ho utukufu wahanyu, no ujamalifu wahanyu, no uwatwani wahanyu, mwadjuha ili mwonese eyakaulila. Mana ngapvo yakaulila. Eyakaulila, haliliha hama ha wandru 11, hali yahima wanonao. Apvo nge, ngamswibirisho, nimwambiye ukaya ze ahadi zahe parti Juwa, izo zizalwa na Ahmed. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Uyo nde yarenge mwananyani, mana tsi mwananya. Nitsandza mndru dhwalimu. Yamtowa hamwe le dufi lahe mbe. Yambali yende hamwe enyonga. Yende hondri hazingara omwono mme. Hatsambaza omwono mshe, wo tsi mshe wafiri mbe. Apvo nge hapvo wana hahe, wonele wamtowe apvo ha welevu, kapvatsi tabu. Apvo nge wandru 11 wapvumbuwao, watsinda wo wanonao. Ngo wanoneza meli zahe parti Juwa. Izo ndizo wanonizo, utsite hisabu ya wandru 10 au wandru 12. Apvo nge kwezi, ridjandza rambe zindji, haukaya, tsika muhezadji, ngamdjo pvumbwa na nukta pvanu apvasa. Ikao le djimbo ilo ngamlidjuo hanyu ntsi piya nyi Komoro. Ye ngamdjo kahamba. Haya, haya, nariheze. Furaha iridjiliya. Mngu pvasa husaya. Sha tsi windji wa bunduki. Ze Ahmedi zireleya. Marahaba ribweshe. Naremwa! Naremwa! Kwezi tsi hana mna suala kasi mi pvanu. Mi muzisa haumwa wana wahe parti Juwa. Ye mi wauzisa ndrongo ili mana inu ya mwarifu. Apvo nge mi uzisa eka ngiyo hayi. Basi lazima niuzise, e parti Juwa hayi? E parti Juwa hayi? E parti Juwa kweli hayi? E Sambi nge yapvo? Marahaba mendji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Emzangu uziswe ke parti Juwa ngiyo hayi. Lao harara bo mbaba. Langa bwana mtsawala. Wafikiri ukaya areka wafungu nyumba. Awe parti Juwa itsambaliya. Masikini. Walatsa. Walatsa wawoni wahao. Wende tsena waredjeyi wamba pvala rifanya. Rifungu nyumba, pvala wandru walatsa la ngwatsingo zunguliya toujours. Yambi nifanye. Na ruwarenge ruwafunge. Watunguwa wandru wafikiri zila nde zitswa zahe Juwa. Wawahabisi piya. Nana wananyasi, nana wananya waradjina. Harumwa wo pvale parti Juwa ihisa. Awa pvahana riheze voti, rikaze voti, nanga djolesa. Amfikiri wadjitrompe. E parti Juwa, heni mndru ye dhwamana. Mndru mdzima nde mndru yahana voix ya pvili harumwa e parti Juwa. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Apvo ngamwandzo niwambiye, ndrongo weshele usiku wa saya eka ngwandzo wafanye. Izo wabidi wafunge, tsi nde ze nyumba. Izo wabidi wafunge, tsi ndo wanadamu. Izo wabidi wafunge, nde ze ankili zilo harumwa wanadamu. Nde toma ilo harumwa wanadamu, la al-Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Tengwa djitukufu. Tsimwambiyani pvanu ukaya, wandru walo pvanu ndo wahe parti Juwa. Wao ndo wahe parti Juwa. Sha ngamdjuwa wakati riyo mwapvaha. Wambilwa kari yehundra ngama yo pera. Iyo itsongeza. Uliho, ngapvo wandru wenda wafikiri ukaya na ritowa wandru kadha watsike harumwa ze voti. Ngapvo wandru wao ngwaona pvwa, ngwadjo ritabisha. Owandru wao pvao wamba ukaya, owandru walo na nvu nde parti Juwa, nge bidi wari wangariya hoka wandru wala heni mndru yena nvu raha ne mwananya. Haizo, opvanu niyo pvanu. Ngamdjo mwambiyani ukaya ngasi ngasina ye mkombe wa siasa. Pvoko eka ridudja, ya wende ne ma mercenaires djana, wakati iyo ngasi watoto, sha riono. Yafungwa, yalatsisiwe maesha yahe, Al-Muallim Mustafa Said Sheikh. Nge utengweni. Apvo kayidjatosha. Ngapvo wandru wendji pvanu. Sha ntsina ushinda niketsi ndo waza ha mdzima mdzima. Ama ngamdjo mwenesani tsena. Uka ngapvo ye mndru yakaya djitoleya. Hauka ize haki zahe maraya. Hauka ize haki zahe maraya. Harumwa wandru wadjuwa wesha wapveha. Uwo député wa yavotewa harumwa daula. Bahi ngasi pvanu ndasina rais wahe Assemblée Nationale yapvira, Burhan Hamidu. Wo wakati yakaya pvo, hawana ye raiya ya Tsikoze. Be she leo ngapvo wandru wahadja, wa muhimu hawo wahundre mapesa, she maraiya kwatsu wafikiri. Iyo nde yatsongeza kapvaha viti, ndiyo 750 000 francs. Aibu. Aibu oke raiya ngwandzo yaenshi. Aibu oke raiya ngwandzo pvahe yapashiye gari dje mra djina, dje ulo ne mali, na ikatsina ze ntsina. E viti ka urepvene moins cher harumwa maraiya. Awe raiya hakadjihundra hasahiliha. Wandru wawo, wamba ikaze kama galunga unga upvanu, apvo wandru wandje ni mndru kutoka harumwa gari, apvo kwana uredjei. Apvo nge bidi wafunge minu. Ebe nga wamba ha heni viti 750 000 francs. E duwani heziwa, ili wadjaze mavosho. Iyo nde yatsongeza, tengwe djitukufu. Iyo nde yatsongeza, tengwe djitukufu. Uko ngamdjo shiya salaire ya rais wa daula, 17 millions. 17 millions wakawo, kazitsuhubilwa pvapva hanyu tsoka yontsi. Sha ze nafasi zahe uwe mndru, ngazirengwawo ne daula kamili. Tengwe djitukufu. Wakati wendao sha ngam chronomètre na mlawi harara. Wakati unu ngaridjo karibisa. Wakati unu ngamdjo karibisa e mkombe wahe mila na ntsi. Hauka eka ngwao harumwa mila na ntsi, wandru redjei harumwa Washindimani. Eka wandru wasa wadja harumwa le bangwe la Mitsamihuli mdji. Ngamdjo para mze wahangu, Prince Iburu Sheha, harumwa ye Washili, yadje pvanu yarinike makalima mashashi, ili wandru waone ukaya, e mwana woyi, Mahmudu, Ahmada Mahmudu, woye kahapvaharwa ne parti Juwa, sha hapvaharwa tsena ni bavu. Karibu kwezi mze wahangu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waheshimiwa wahe masiwa, leo manya mlo pvanu, watukufu wahe lesiwa mdzadze la Ngazidja, mashujaa yahe le bavu la Mitsamihuli, wafomi watru, oho mdji mtukufu, yahe kapitali ya ustaarabu yahatru ya Mitsamihuli, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hawakala waho wananyanyi, rangu e parti Juwa, rangu mze wahayo Ahmed Abdallah Sambi, rangu wanduzanyu wahe ntsi ya Washili na Dimani, nano mdji wa Shomoni. Ngarishukuriyao le bavu la Mitsamihuli, idjedje kapitali yahatru Mitsamihuli mdjini. Sa riono ukaya ye Mitsamihuli yo ntsi ya ulezi, yo ntsi ya twamaa, yo ntsi ya mila, yo ntsi ya mahaba, ne izo zontsi pia zika hudja he mdzadze hayo Mitsamihuli mdjini. Nasi, ngaridjo uka e parti Juwa habili, yamba le Juwa safara inu ngalifushawe Mitsamihuli, kalitsu redjei dingoni ngalifushawe Mitsamihuli. Be namna iyo. Se parti Juwa, ihabili, ye mwananyasi mtukufu wahatru, Ibrahima Mohamed Sidi. Wo nde candidat e parti Juwa ya mbeha. Sule, samahani. Ibrahim Sule. Yo nde candidat e parti Juwa mbeha. Na uwo, na kabaila waho mdji wa Mitsamihuli, ena mwa usabuzi. Sabuzi. Bahi, Ibrahima, haonesa wo utukufu waho mdji unu, no ujamalifu waho mdji unu. Esa baada mtsindzango yende ha mtsindzi. Hamba ukaya, Sho nde raka shidja tsindza bo mtsindza ngwe. Rangu imkinishiha ye mwanama, shemedji wangu, mwanashe wangu, Ahmed Mahamudu, nde ulo harumwa plan B. Apvo rakudja swibu. Haonesa utukufu uwo, hapvaha re mwananya, shemedji wahe, rangu ye Ngazidja, hata masiwa, hata manga mkaza fuzi mtsolega. Ngiapvo riono uka hakika bwa Mitsamihuli mdjini, nyi walezi. Yontsi ya hudja sontsi ngaridjo usaru haridje. Hayi kwezi, yimkinisha ukaya. Baada Mahamudu hasalia, sha wola mndru yaka handza atsindze, hafwe roho ndo hafwe matso. Ayi, ye hatso atsindza Ibrahima wa Mohamed Sule. Kadjadjuwa atsindza Ahmed Abdallah na wo yende atsoka usinye zo mbili. Apvo hakika hafwe roho. Na izo zontsi pia, ndapvo pvatsuka gouverneur wahe ntsi ya Mitsamihuli wadjuwa, yaka plan B sha ka Ahmed Abdallah bahi no Mngu hamba, re président, re gouverneur, wala Mitsamihuli. Kwezi. Tsikandza nimuziseni, bwa Ngazidja bwa Mitsamihuli. Ari kubali ukaya Komori ngiyo ngamani. Ye hakika, ngarisikitihao welo ngamani. Rahile dalo narilifanye, omwezi 24, ye mvulana wola, yaredjezwa apvo alalao yalale. Baye Komori yahatru, ngarandzo mendeleo. Ngarandzo mdungano wa umoja wahe amani yahe masiwa. Ngarandzo utwamaya yaho wana wadjoka ubidi waridunge dingoni. Izo katsina izo katsuzifanya. Hayi kwezi, mi na ndrongo mbili mfupvi ndjo zamba pvanu nge nitsileze micro. Ngapvo mwananyasi, yatalwa no wakati, yamba Ahmada Mahamudu yetsi mwalimu. Ahmada Mahamudu, uwo mi nde mdjomba hahe, ngamumdjuo rangu uzalihani hahe. Ba Ahmada Mahamudu hozalihaniha, hatsobalighi. Zo za montsi, wambo ye motro, hatsobalighi rangu uzalwa hahe. Na mdru djo haswili maha djana, haka mnanyile. Bahi yeye rangu uzalwa hahe, hatsozalwa mbalighifu, izo nde za handani. Fatsuze ko yawaswili maha 40 mtrume, yakawerwa wo utrume, yadunge hata ye maha 33 nge mtrume yalawa. Wadjau, Ahamada, ye lekoli yatsusomea, yabalaze diplôme ya ribelia, lekoli ndzima bahi. Lekoli yo tovu adabu yo ndiyo yatsusomea. Hiyo ndiyo ya mhanka yasomea. Ya mhanka wasoma ye lekoli yo tovu adabu. Izo nzo diplôme alo nizo. Haina ezi hadja tsi mba una maraze nkura. Habalaze diplôme izo enda zirumia. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aibu! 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 Wa alaikum salam. Pvala wandru wakaurongoa wambe ka fundi Busomo. Mna shioni kandjapvo haya. Ebe nge kangasi harumwa ndrongoo za siasa. Mustafa Said Cheikh ngudjo harenge kalima. Apvo wa interpréter wo uhisa makalima. Ebe nge wakati unu, ngaridjo para Al-Muallim Mustafa Said Cheikh, yadje yarenge, yaonese wandru esa sehemu ya haya. Tengwe djitukufu, wanantsi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haribu ishiya ndrabo, sha mndru kaono ndrabo. Rishiya ukaya, ngapvo mndru yamba ukaya, egu ndzima, karidjarishiya. Pvanu rilawa, pvanu mworeza pvira, mu place ya djao, rilawa pvanu rende Ndzuwani, rizunguse midji ya Ndzuwani ila. Iya, uko ngapvo midji rakahwenda. Rakahwenda he midru, ehe ya milima no si harumwa miro ya madji, no he ya milima, harumwa miro ya madji. He mindru, président wotsuwo. Haka hwenda harimwa midji iyo. Midji pvoko, hamustaajabu, iso dari hundru kaya, wotsi mndru aparo pvira iho, sha ngapvo mafoto ya Azali, aibu. Kudja paro pvira iho, halafu wotsi kutenda kaze mapicha ya mahala iho, bali ngapvo voti. Sha pvapvo tsena ndje, ntimiziye fikira hangu hamba ukaya. Ngapvo izo raona. Harimwa emidji iyo piya, enga riona uhindi, wambao ukaya. Tsoma moja tu. Ehe. Eyo zo raishiya ukaya, egu ndzima, ndizo raona uka, tsoma moja tu, e udjo uwado mwe. Tsoma moja. E udjo wada, ye. Ahindi, hauka pvanu. Emana rambiyao, elaga iyo, ndo ukaya. Etwama yahe ikantsi harumwa. Handza ukaya radja fanya ila ambwao hold-up électoral. Wizi. Hari beshe kari voti. Beshe ko matulo pvanu piya weni uvoti. Kudjasubutu yambe ukaya, hayi, ukotsamba ukaya egu ndzima, amrengo, nadjuwe ukaya, kana urenga. Kana urenga, hauka riziono. Riono Ndzuwani namna wambao, mana hindri ni wambao ukaya, ntsoma moja tu. Hauka ngwayambao, hautungu. Kwatsu amba haulalamishi, sha ngwambao hautungu. Hahindri, hauka yinu ngwaonao, waenshio, ze taabu zahe ezi ya dhulma yinu. Ezi itsona uadilifu. Ezi itsona rehema. Haukaya, woyi mndru yadja pvaharwa, tsi mndru yakawaziwa ukaya, hadjo hundra wo ezi inu. Yadja umbisiwa ni raisi Sambi, ya ukaya ya, ili ya unde zontsi zinu yazihundra. Atsodja mkaushiye, yatemare, shila isima ningo udjaya, yakaudjaya, erehema djo wakati yakana nyora. Aibu. Si basi, pvale ya hadi iyo. Sha, hadungi ya ukaya, zila wandru wakautumania, he namna ya kantsi, ya hentsi wa yezi ya kantsi kidemokrasi. Hende yakauze lugha, habadiliha, hafanyiha shani, harwaliya heyina mkontsi wa kidasturi wa hentsi hatru inu. Hatowa sharia shakaya, hatowa mishindzi ya sharia shakaya, nane ukaya pvaka akoza Fomboni, zakaza hatru ukaya, entsi inu nge utsanganyika ka ndzima, kapvadjoka tournante, kapvadjoka autonomie ya isiwa, hadja subutu yazitowa, nane utowa pvatsi za sharia, nane udja towe haswa Cour constitutionnelle ili mbe nafasi hali yafikiriyo ukaya yadjafanye owidzi uwo, bahari hazoweya ukaya ngudjo nome owandru wadjoka hwandza wadje wamhamani namna raziona, makati rakaufanya ze dépôt ze candidature yamba ukandza uka woyi tsi mwandzo yake candidat, woyi tsi mwandza na pvala hadjuwe moja, she moja. Harwaliya ze haki za kidemokrasi. Handiso tiya wandru prison. Wendji wa wananyasi. Yo ni vungula pvanu hasa, Raisi Sambi. Watilwa prison. Si, apvo mwananyasi yadja pvanu yamba ukaya, anivumbwa uka ngami prison, leo inu ntsi. Kwatsoziya uka mi ndo kahula, sha leo inu ntsi. Sha ngari wanao walo hula. Na ngadjo uziona uka Mngu apvendze. He namna rizionao pvanu ukaya, e mwezi 24, ngadjo unika Maître Mahamoud Eshonone, ili yafunguwe wananyasi walio prison. Pvanu, ami pvanu, ngamrongoo ha dzina la Front Démocratique, ne ze parti zasharikiana ne Juwa, ne candidature ya Maître Mahamoud, hauka Ushirikiano uwo, wotsodja harumwa ze mbwana rakawana pvadzima inu maha mili washayi. Rawana ili entsi inu idunge edasturi yakaya. Rawana ili riwane neze ndrabo. Rawana ne mndru ariwe heze haki za kibinadamu. Rawana ili ze sharia sha ndrabo shahe le 30 juillet. Shitsi ya ndziani. Raona utungu wo piya pvadzima. Yo nde namna dja zalisa twamaya pvadzima. Ili mauli ridje rihantsi pvapvo emishindji yakaya. Namna ukaya tsena riaidishe mishindji iyo ha ndzia za kidemokrasi na nafasi za kibinadamu, ngarifikiri ukaya ngasina haki ya usharikana na ukaya Maître Mahamoud, waye mndru mwaminifu, waye mndru mwadilifu, kana ukaja tsola, koko ye mla ahadi, kana ukaja tsola. Haizo, ngaramba ukaya. Haizo raziona, rangu Ndzuwani, hata uja honda Mwali, riziona hunu Ngazidja. Ngariaminiyo ukaya, emwezi 24, sontsi piya, ngaridjo uhima riambiye wola ya atumaniyo ukaya, ngudjo dja reme gundzima ukaya, tsi nde djo mrema ye gundzima, Maître Mahamoud, président. Epvanu ngasi ashiri. Epvanu ngarionao ze kufuru, mvulana ola azifanyao. Epvanu kweli ngarikozao. Bahi, areka mndru kweli hakoza. Mndru ukozo, eti hama punda. Mndru ukozo, eti hama punda. Sha ye udjuwa ukaya hakoza, neka hakoza, yo hamba ukaya, eka mndru arilwa, mdjushiye, au kakadja mdjushiya, hamsini, hamra pvontsi, hamra pvontsi, na yo ndizo ridjo ufanya, kamwa pvendze, ha kumbili, rende rarenge ze bulletin zahatru, ridjaze makiyesi, rionese ukaya, ngarikozao, bo Azali, rilemewa ne ezi ya kidhuluma yahawo, ngarandzao pvawane djuwa, pvandzo pvake nuru, insha Allahu Taala, ngaridjo udjaza makesi ye bulletin ya Mahamoud, ne yahe maguvernora, ngaridjo utiya e mwananyasi, mwana hatru, Ahmed Abdallah, insha Allahu Taala, sontsi piya rende na udjuwa ne zo ukaya, ngaribuwa ukadi wa nyumeni, koko ngaridjo uhundra nafasi za kibinadamu, nafasi za kidaula, kana ukana ezi pvoko, e mndru ulo yapvo, na yo aibu. Mndru pvoko haina mwaha, ngena misafara ya miliari, yo nde misafara, miliari ya kamili, mana lolo pvanu. Harumia miliari zaidi, miliari ndraru ya misafara bahi. Aibu! Narende rakaze kifu ze dhuluma zinu, 2000, rende raonese ukaya, ngarandzao ribadili ukade, Maître Mahamoud, président, insha Allahu Taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pvala tsionesa ukaya, eka wakombe wa siasa ngwarongowao, wanazioni okwakana makali. Kabla ya uli upara wasaya, ngamdjo mdjuzani ukaya, Waziri Madali, uka haone prison ya Azali, baada wa amba tsi djao, ketsu miliari mwentsi inu pvwake mndru ambe tsi djao. Bahi uli wamba tsi djao, warengwa wahabisiwa, she mahakama yahawo, wende wamba ka pvanu we kutsina ndrabo, ayi kutsina ndrongo ke iri wendzao. Haukaya wakaurenga uka hindri. Wakaurenga uka Madali ye parti yahe kayina ubiza, hama nde ze parti zira ntsina. Wadjitrompe, na ngwadjitrompeo, na ngwadjo djitrompe. Wakati unu uka zitengwa djitukufu. Ngaridjo upara ye mudai wahe peuple comorien, Mwalimu Ustadh Ibrahim Hamid, député, président de l'Assemblée nationale, yadje pvanu, yadje, Wakomori wamwone uka nge pvanu. Amin Burhani. Yadje pvanu, Wakomori wadje wamwone uka nge pvanu. Tafadhali. Tafadhali, bwana rais kwezi. harongowa. Esa harongowa uka rika handza ngwahakikishe uka nge pvanu. Uka ngapvo wandru tsa wawo. Wo hwanyisa wahamba pvala wala wesa ngwawo djau. Wahoneka pvala ngasi pvanu sontsi piya. E parti Juwa oka divergence harumwa wakati wa fikira, sha wakati wa mwisoni wo converge vers un seul objectif. Ye objectif yahatru hindri ni leo, ye objectif yahatru, ritriya Azali Beit Salam, nge bidi yo rimtowe Beit Salam. Hayizo, ushila ukamle, ukamle tsimle haku. Wakati unu, ngaridjo para, hauka zinu kampanyi, na kampanyi zo zihana mndru koye uzendese. Ngaridjo para. Ne raisi yakaya fikiriwa ne parti Juwa. Wandru wa parti Juwa piya wamvote. Yo kadi ayo nde watrende harumwa parti. Sha ngapvo wandru wa radjina wamba ukaya eke mndru yendo henda. Karina hundra ndziya ripvire mao Ndzuwani. Eka mndru yendo henda, karina hundra ndziya ripvire Ndzuwani. Eka mndru yendo henda, karina hundra ndziya ripvire Mwali. Eka mndru yendo henda, karina hundra ndziya ripvire Ngazidja. Oke karibu le secrétaire général wahe parti Juwa. Apvo ze ndrongoo zihisa, apvo ndo hamasa mbinge namo. Epvenge, ngaridjo mkaribisa harumwa ze mimbari zinu, yadje yaonese ze fikira zahahe. Watukufu, manotable wahe Ngazidja kamili, no wahe Mitsamihuli, wanama, mabani hangu, na wanashe wangu, wadzadze hangu, wanashe hangu, na wandruwashe hangu. Watukufu wahe masiwa nyontsi piya ikao ndo mlo pvanu. Watukufu, swana ho mdji wa Mitsamihuli ikao ndo mahala mkao mdzadze hangu yazalihanishiha. Kundu hatru nizonga wanu ntsi piya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wandru wanu wadabiha halisi. Mana pvala wakao pvanu ukaya pvala e parti Juwa, ola mwanadamu mdzima. Kwadjadjuwa ke parti Juwa zinu fikira, inu falsafa, unu mdungano, unu mkubaliano wa wandru wontsi piya uka pvadzima. Wala wangazidja wamba ukaya, pvela wa meli meli pvo tsondji ya lasi. Kweli. Wa wandru zangu wa Ndzuwani wamba ukaya, wakodjuwa imoja, be moja kawakodjuwa. Leo ngamwambiyoni ukaya, watanadhaliyo ukaya, kerenge rikaritwa Maître Mahamudu rantsi ola. Emana dja wandru Maître Mahamudu, nge puissant raha nami. Riwashindi akili. Emana kaudjaka amini uka leo ra Ahmed Abdallah, ra Maître Mahamudu, wandru ikao kwadjaka wona mwe warengwa siasa, wadjoka ushinda leo, wawatse uharaka mwiso, wado waendza hena masihu. Kwatsusi uha zelera zinu hata wakatenga udzima. Wadjuma utsofikiri ile ufanya hata washinde, ari waribazeze hanywa, warilaze pvontsi, kwana ushinda hata wakatenga udzima. Si nde rawaheza, si nde ndo wasisa. Rikaudja hunu leo, kapvatsi mndru anikwa riali 10, hau yanikwa robo 10. Sha nyi ntsi piya mdjidja. He mahaba hanyu nasi sontsi piya na Mohamed Abdallah Matsambi hata parti Juwa hoki mlipvwayo. Mdjitsangia mtoze mali za hanyu mdja. Nganyi pvanu nyontsi piya. Iyo twamaya ya ukaya. Kamdjashangaziwa uka ngamdjo utolwa mo hazini. Kamdjambiwa ukaya ngamdjo utolwa hazini. Sha ngaridjo uka haina mndru lo pvanu. Ze swali tukufu za nyika nisa ukaya ngamdjo rivoti insha Allahu Taala. Karitsina hata mba harara lamba taradhi tsuka wontsi piya. Izo rienshio hunu, izo rienshi Mwali, izo rienshi Ndzuwani, izo rienshio hena mahala piya ripvirao, wandru ngwarambia uka rilemewa no wandru wala. Ngamzambo unu hatru Mitsamihuli ukaya, ngamumtsaoni swamaha pvo ramswalitini, mwavote wandru wala. Namrikubali swamaha yo bari rende nayi. Nasi karina uparo zirenda tsena. Owandru wanu pvanu djuwa pveha leo yinu, kapvatsi mdru paro fikiri kisiasa tsena, mana iza hauzi isa. Na ndo mdru asubuti. Baada rawahimilia rawavoti wamba ukaya, ari Sambi ne le djuwa, kwadja wafanyila mba ndrongo tsuka yontsi piya. Eka ridje wona ka o baraza la mawakala ngwana wakala mdzima bahi. Kapvatsi wasa tsena, ngena mdru ulo na wakala mdzima harumwa baraza la mawakala, yapvo wahundru voti namna dje pvatsina ukaya, hahimiliwa no walo ne mawakala owendji. Inu aibu. Wandru wanu kwatsina fikira, kwatsina barnamaji izo ndrabo. Emana mwendo angalia utajiri watru ntsi yatru, nguha mafunvu mane. Ela handani nde amani. Kapvatsi amani harumwa entsi hatru leo izo ndrabo. Mdru ndo roha Moroni, ngondo ze ndzia rangu pvo saa 3 za masiku zipvalwa ni majeshi. Wendo roha Mtsamdu, ngondo ze ndzia pia zipvalwa ni majeshi. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, Mwali ndjazienshi, ndjaziona. Tsidjine kapvana swabone pvala wa Mwali. Rika pvanu, kamdja poresha mdru amba hafungwa hasibabu kade ze fikira zahe. Hau nde janibu ya siasa ikao ndo yaliyo. Kapvadjakaya prisonnier politique tsuko ntsi pia, wala ze prison zidjaya. Kamdjaka usha coup d'État ivumbulwa mwisho na wana bwari wafungwa juzi bro kandza fanya coup d'État. Kamdja paro ishiya, waka wavumbula ndrongo za kutuzi tsena, pia ziredjei leo inu. Eba kweli wandru ware wanika mahakume ya sa tsena, kwana rusoma haburini. Nafikiri ze ndrongo izo, ye amani ifuila wapvo ntsi dju hatru. Eka tsamba nde amani, yapvatse imani ntsomi nukangwa uniyo. Amzambono. O utajiri watru ndo ulozi. Ngamwona we zadjiri, zafanyiwa, ele shirika lo pvala tahabaha. Litsofanywa mbano ngotsuka yontsi pia, ze Venezuela zionao. Eba wanu watsaha émergence ya hindri. O utajiri watru, ndele dima. Kamtsusha mbano ngotsuka yontsi pia, yamba uka leo inu, ngiyo ya utsongeza dima lahatru lizidi, sha watsoka ntsi ngwatsuko linda, eka ye bei yahe la pvanu karafu iheya, harimwa ezindru za pvondze, wadjo amba ukaya, wala ondo waziheza. Na uka utsuwa tamanga mida yapi, na uka utsuwa matamba hindru. O utajiri, nde matembezi. Wanama, ndugu zangu wa Mitsamihuli, mtsihadalwa. Mwamba regala wange fanywa mono juzi nde kautsengwa, wandru wabala zono nde sha kwadja shinda tawadjiri. Bulldozer, wenda wakautsenga. Enda izo kweli wandru wanu wamfikirioni. Mtsuzi amini hata wakati enga uzima. Tsitsema na juzi, e mwanama Ahmed Msaidié haka urongoa amba ukaya, Komori zo ndrabo kapvatsi mndru yafungwa ha siasa, sha wandru wafungwa pia, wafungwa hasibabu zitrendwa za kikawaida. Enge mndru fungwa itrendwa sha kawaida ndo kafungwa pvahe, e mana ya signé contrat ya passeport 4000 za kamili. None unge pvondze ngwambo izo wendza uzo ntsi pia. Wandru wanu watsirihadaye, watsimhadayeni. Kwatsina barnamaji wala mpango katsu ndo ntsi pia. Leo ngamwishao ka hata ngwatsaha wadumize, wala wandru wako urisaidia, wafanya ze pare, wafanya ze poro, wasaidia le dima, yande na Union Européenne. Wabadili na hindri, wabadili na wandru ikao, wo uripva ntrende, waripva madjamvi, waripva miswahafu, waripva na magodzi. Ede akili ngiyo dahu. Narelewe ze ndrongoo zinu hasontsi pia. Ridjo kaya, ritsende ridjangamiza, ridjifungu nkado ya sa tsena. Ritubu. Mnyezi Mungu hari huyu. Na ndapvo yakale wakaudja swaliti, owavulana wanu. Mana mdru amba dja, e mwana mamsaidiye uka, ze mfulwa mbe zinu. Yaka uri waswaliti ukaya, riwatie mapasheni. Waka mtsuelewa mdru anikwa yezi ya maha mitsanu, hotsodja ya ndje ibutala sha uka ngwandzo aziye, baada maha miraru, yatsaheza sana mudo kaka tswandziwa. Ze hitima ngazionao, ngaziwanao. Mtsikubali zambwao, ba ze hitima ngazionao ndrondrondro. Amongole watukufu wahe Komori. Hanyu ntsi pia. Mana ntsondza nikemlea kwa wakati wandza wanama ikao rikana bizu bana madjuki siasa. Washinde warongowe kabla rema ribie djandjia. Hodja pvanu leo, mi mwana Mitsamihuli, tsimbaliliani shemedji wangu, yanilolea hunu Mitsamihuli. Ndjeni mwambieni ukaya, e mwana tsuo na mdjo ndrongoo mumrende, nanyi mtsimpatsa aibu, ba wo wahatru, sontsi pia, koza menya. Tsidjo muombani nyontsi pia utukufu hanyu, nyi mwadja pvanu. Mumuamini. Mana ngamdjo ukaya, wenge dja Hamida Abdallah Mhadi Sambi. Kasina hata mwa ntrontro itsoko ntsi pia pvanu itsoko pvontsi. Kaparo fanya hazi ya siasa itsoko yontsi. Kaparo ka directeur pvanu itsoko pvontsi. Wala kaparo ka mbane pvwa mtru, arongwa mbane amdhulumu. Ewe na mdjo ukaya, woyi katsi djola. Hata mdjo subuti ya belu kale woyini. Tsidjomba Mngu nyontsi pia mumvoti. Raere gouverneur wahatru Ahmed Abdallah, wontsi na batara disuka wontsi pia. Hata. Sha, eka itso kanga pvo mdru lo pvanu. Utsodjoka uvoti Hamada Mahamudu, basi na keradhi ya tsivoti Azali. Emane bwana yahatru, ndo humtowa ula rambeha, naye ngudjo lawa, insha Allahu Taala, ha ndzia za kesi za voti, wakataba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba. Pengwe djitukufu, na mlawe harara. Na mlawe harara hoke programu ngendeswao ni mfundi. Na mfundi wa mdru mkoye mhodari. Hauka heni ndrongoo yafanya we henda en fonction du temps. Ze ndrongoo zinu zo chronomètre. Na mlawe harara. Tsimwambiani mwandoni ukaya, wo usiku wa leo ridja pvanu dje riloze. Rilole. Apvo wangazidja eka ngwalola waloze, woheleya. Tsifanya kusudi. Tsifanya kusudi secrétaire général. Kabi ya roha. Ya roha pvanu. Sabi. Yarongowe. Yaonese wandru pvanu. Ukaya wandru wahe parti Juwa. Wadja pvanu. Wawo wadja ha ntsaba mwili zahao. E parti Juwa, heni pvanu wakao henda, heni mwanashama wa parti Juwa, ye mdjitole. Iyo nde mana ba leo ngaridjoka udja riloze. Rilole. Neka ngarilozao riloze, wandru welewe. Epvenge ngareleyao pvanu, wandru welewe. Wandru tsi wala wadjuwe ukaya siasa, paka ngwanikwa mapesa nge wende pvahanu. Ngwelewao pvanu leo. Hauka ngamweleyo. Ledjeleo nde hali inu, tengwe djitukufu. Ye Mitsamihuli yo komini nne. Ngahiye komini izo zo nne, inde heli wahadja ho tengweni. Wakaubaliya, ye misima yahao wadje wafunge, usoni wa gouverneur Ahmed Abdallah Mohamed. Wafunge, usoni mwe mwana hao, wamloza olelo. Hoka Beti Salam, pvwadoka mama Halwa. Haroha. Mama Halwa haroha. À partir du 24, ngaripvehao mama Mradjina. Ebe ngaha, à partir du 24, ngaridjo baliya mama Haula, Oliena Haula, Halwa, ngaribelia mama Haula, rimbehe Beti Salam. Ngarendeyao, ngasina mwana rimlozao. Naye, naye, naye. Ngasina mwana rimlozao. Ye komini ya Nyumakoma, ikao dja utrengwa ni hunu. Yidjitayarisha, yibaliya magari shenda, ha bisi nane na beni ndzima. Ye komini ya Mitsamihuli ya pvontsi, ikao dja utrengwa ni hunu, dje baliye, dje uloze ye mwana hawo, harumwa Maître Mahmoud, wabaliya bisi 10. Wandru wandru wadja pvanu. Ye komini ya Lac Salé, pvo komini de shefu wahayo. Rika hudja dje riloze Ahmada Mahmoud. Rika hudja dje rilole. Hauka ngasina mbaye. Ribaliya bisi 12 na beni ndzima. Ay, 12 na beni ndzima. Ye komini ya Sada, ibaliya bisi nne. Apvo hamwonesa ni ha jimla, owandru walo pvanu, wabaliwa ni magari 36. Na mfanye zisabu, ngamdjo wona owandru walo pvanu, wao ndo wakaudjidja ha magari, apvo mtsame owakaudjidja he mindru. Tsengwe djitukufu, iyo nde heli siasa ikaufanyishiha. Siasa mndru udjitoleya. Siasa mndru utowa wesha hahe. Hali ndiyo wakati ze natija zidjoka hudja. Wandru wafikiri ye daula randzi, hauka ye slogan ya Juwa yo ndzima. Eka ntsi ipara, vavo ndo rapara. Donc sisi, wandru wa Juwa si udjitoleya, ili riwane ye ntsi ipare, engedje rwamba ukaya mndru ngu paro. Haizo, o wakati ngwendo no honda. Haukaya, ebido, ndetengwe lini, edepinde ye gouvernement hatru. Bwana Ahmed Mohamed Abdallah, yatsengelea, yadje, yamwone nize fikira zahanyu. Shemeji wangu mwema. Shemeji wangu mwema. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wazee wahangu watukufu, wahe bavu nyi tukufu ya Mitsamihuli. Wadzadze hangu, wanashe hangu, wandruwashe hangu wa djamalifu, wahe bavu la Mitsamihuli. Mashababi waume na washe, tengwe djitukufu ikao ridungana hudja harumwa le bundjilio linu. Ngamumtosoni heze ntose ikao ye mtukufu wahatru ikao ye mahala liyo Mnyezi Mngu ngudjo mwaswilishe kamwe apvendze. Ye uritukuza hena wakati yarongoza o tengwe. Basi ngamwambieni ukaya Mnyezi Mngu namnusuruni, yamhafadhwini, yamtukuzeni, yamdjaalieni mke mongoni mwa wikao rewaswili Mnyezi Mngu ririthi ye mbepvo yahe kamwe apvendze. Ndini nimwambieni ze ntose ikao wanadamu mesilamu wadjoka hundra mbepvoni, nimwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Watukufu, hakika Mnyezi Mngu, hotsoheya pvanu nimwangalie nitsoko bidi nambe discours yangu ihisa. Haukaya, mndru yangalia ze nyiso zahanyu, mndru nguhisi ukaya nganyi harumwa furaha. Sha hakika ze kweli, oliho nde mahala entsi yahatru iliyo ngamhisi uka ngamtaabihao watukufu. Sha oliho ngasi pvanu, hena mdzima ndasi hadzihi ze taabu, ili yapvenuwe ye furaha ikao ndo rihundrao wakati unu watukufu. Watukufu wahe bavu ya Mitsamihuli. Hakika, ye parti yahatru parti Juwa, yo ndo parti ndzima ikao, haina wakati wahadja habari za voti, Mpaka wandjiye hondani hawo, wafanye voti za ndani, hata watsunguwe wana hawo ikao ngwadjo kohenda wawakili harumwa ze voti. Iyo nde maana ikao mimi mwana hanyu Ahmed Abdallah Mohamed, ikao eshapu zande Sambi Bayi, tsihundru wo utukufu wa uwakili ye parti Juwa harumwa ze voti zahe gouverneur wa eshisiwa sha Ngazidja ika Mngu apvendze. Basi watukufu, ngamdjo mwambiyani ukaya wo utukufu wo yahundra tsi ndami watukufu. Wo utukufu wo wahundra nde bavu ya Mitsamihuli watukufu. Bal, pvo namba nde bavu ya Mitsamihuli, sha hususwani ndo mdji nazaliwa Mitsamihuli mdjini watukufu. Apvo nge watukufu, ye Juwa wanipveha, wawo ndo wanlela wanzaya harumwa siasa. Sho wanlela wanzaya harumwa ze ndrongoo za kibinadamu Mitsamihuli mdjini. Ngamdjo mwambiyani ukaya zambwa pvanu ukaya, eye akautowa Ibrahim Mohamed Soulé, uwo nde yane hantsi. Hauka ye signature, ikao nde yasinye papier ya Ibrahim Mohamed Soulé, iyo nde papier ikao isinyewa, ye nde signature ikao isinye papier yahangu watukufu. Sha ngamwambiyoni ukaya, Mnyezi Mngu akandza nehentsa uka mi ndedjo koka gouverneur wa eshisiwa shinu eka Mngu apvendze. Apvo nge watukufu wa Mitsamihuli, namhime, hauka eka mdru ngulowozo, mdru trende hendo hawo, owanduzahe wabale funvu la hatunda linu, nge owalo pvondze wadjo bale mafunvu yawo wadja. Apvo nge wandru wahe bavu la Mitsamihuli, ngamlindawo, na nyinyi wananya nyi wa Mbude, bali no wahe Mbwakuu, nitsengele na mene ya Mahame, ngamlindawo na funvu kuu, hata wakati wa Shili, ne Mbadjini, ne Itsandraya, ne Hambu, wadjo bale mafunvu yawo wadje, sha handani handani ngwamlindawoni, mbale le funvu lahanyu, haukaya, Mnyezi Mngu wo ihakika udjo hanyisa. Eba numdjo kaya randzi, ewa Shili, ripvire e Dimani, ridje e ya Mahame, ridje e Mbwakuu, ridje Mitsamihuli, rende Mbude, riwaswili Itsandraya, ntsushinda na mi na mdru, ntsotrende tsidjidungu watukufu. Apvo nge watukufu, ngamwona uhakika uka ye ndziya, ye ndziya ngiyo ndrahafu ka Ahmed Abdallah Mohamed yake gouverneur wa eshisiwa sha Ngazidja shinu eka Mngu apvendze. Apvo nge watsika udjo pvenya watukufu, haukaya, ngamdjo mwambiyani uka mbaba yahangu, hamba ye wa Mitsamihuli, ngamdjo ula le koho. Bahi le koho ndami watukufu. Le koho ndami watukufu, mtsirate ndo wakati usa udja watukufu. Izo nde nukta ya mwando, nakandza nimwambiyeni watukufu. Watukufu, eka mdru ndo angaliya wandru walo tengweni hunu, mdru nguono ko walo wendji pvanu mashababi. Watukufu, mi shababi hama ndanyi. Apvo nge ngamwambiyoni kapvatsike mdru djo hisa twamaya. Hauka ze ndrongoo zinu ndjalala nazo na tabirini. Wala ndjazifikiri. Sha Mnyezi Mngu hanswaliti. O wakati wa pvanu ngwadzawo makandida tsidjuha tsi mi tsamba ngamwandzo nike kandida. Izo Mnyezi Mngu nde yafanya. Mnyezi Mngu harudi hamswalitini ngamdjo univote Mngu apvendze. Apvo nge watukufu, tsika handza ndje pvanu nimwambiyeni ze ndrongoo izo. Ngena mbe nukta mbili za husu programu yahatru. Haukaya, ngamdjuwao ka Mitsamihuli, si Wangazidja. Apvo nge randzi si Wangazidja, ika wadjibu ndje ndrongowe, ngendje nikaribise shemedji wangu Ahmada Mahamudu yadje arongowe watukufu. Apvo nge watukufu, oliho wandru walo pvanu mashababi. Ngamdjuwao ka wo mafama wangu wo mwindji harumwa emidji yahatru. Apvo nge ngamrongoa hadi pvanu watukufu eka riwaswili eka Mngu apvendze. Nasi ngariaminiwo eka ngaridjo waswili insha Allahu Taala. Basi ngamwambiyoni ukaya ye mtawalifu yakaya ritawaliya pvanu maha mindji, hadja haritrasize ya ndziya ndzima ya usoma. Nasi ngariaminiwo ka izo ndrabo ye ndziya tsi ndzima. Ngariaminiwo haka harumwa entsi yahahe, bali harumwa yentsi za ho ulimengu, ye ndziya ya usoma tsi ndzima. Hadja harambiya uka mpaka mdru andjiye CP1, hata halawe terminale, nge kati yo hadja djifikiri maesha yahe. Watukufu mashababi mwambiyo nukati ne namna iyo watukufu. Mimi nahima pvanu nimrongozaoni watukufu, mi ingénieur wa génie civil. Basi wakati naka usoma tsitabiha. Hauka ye wakati rendo likoli. Haina mba ndrongo ya kuhambwa mwandoni pvala. Ntsoko hisi pvala amba ngamrongozo shishinwa watukufu. Basi owanama wa Bushi. Haina mba ndrongo wambiwa. Wotsamba zila riparo zishiya. Hapvo ikao wasomo harumwa endziya ya pvili. Basi watukufu ngamwambiyoni, uka eka riwaswili kambwa pvendze, ngaridjo utriya harumwa ze lycée zahatru, ze lycée technique, hauka iyo ndo ndziya ikao ngamumlapviyoni, iyo ndo ndziya ikao ngedjo utowa mavutwa ma ikao ngu harumwa emidji yahatru eka mbwa pvendze. Na mwangaliye wakati mdzima hama ndasi, yenda hula gari lahahe, yadja nalo pvanu, ladja landjiya kodi, mpaka yarohe pvanu, yende Bushini, yende yarenge mbushi, yadje yamtole kodi, yamlipve, yadi yamlipve na billet yaredjeyi. Eka djadjo kama swila hatufu, eka ribuwa ze likoli zo pvanu, owana hatru wasomo pvanu. Ngamdjo mwambiyani haka dapvili, haukaya, ngapvo wandru wadungo, hamba ukaya pvala Sambi hado amba tabiri. Sambi hamba ukaya, ngamdjo tabu muri wa mpesa harumwa entsi yatru inu. Basi ngamwambiyoni uka Sambi hawalo mndru wa mpesa uwo. Hauka Sambi nde mndru yasubuti yambe uka ntsi yahatru inu ngiyo na gashi. Ngamwambiyoni uka mvula na wema na tsandza rohe pvanu nde gashi iyo. Eka mtsono ukaya, yo kayire karibu likoli apvasa. Wandru wadjo kodja watsahe madini yayo. Wadja hunde eka ngapvo wana wahatru wasoma, wadjo shinda wafanye hazi harumwa mashirika yayo. Iyo ndo ndziya niaminiyo, hauka tsi somo iyo, harudi wakati nuwo wo ngamina takribani maha 11, ngamsomeso harumwa université ya Komori ze hazi za bundo. Basi ngamdjo mwambiyani ukaya, owananyasi wa Ndzuwani, wakodja somo pvanu, wo kwatabiha oliho ndo wananyasi wa Ngazidja. Hauka ye likoli iyo ngiyo Ndzuwani. Esi tsi wandru wastahiki rike na likoli hama ndiyo watukufu. Ristahiki rike na likoli hama nda izo. Na mi ngamdrongo miyadi uka ngamdjo zitriya eka Mngu apvendze. Watukufu, pvo rilo harumwa msomo ngamdjuwa uka ngapvo kafa dziro lareme ntsi yahatru inu. Sontsi piya risomo harumwa likoli za daula risomo bure. Kayitsi haki, owana hatru, mwananyashe hatru, wa obligé wende watrilwe harumwa école privée. Ngamdjuwa uka école privée yalawa thamani. Kayitsi haki ze likoli za daula zisijiniwa. Hata wana wadzadze hatru na mbaba hatru, wake ma obligé wabale wana hawo wawapve harumwa école privée. Apvo nge kari waswili eka Mngu apvendze. Ngamwambiyoni uka ngamdjo ka pvwadzima mi na Maître Mahamudu, insha Allahu Taala. Ripare mafundi, ripare ze syndicat, ripare ne maparents, rifikiriye wo msomo wa wana hatru, haukaya wana hatru yo ndo twamaya maudu eka Mngu apvendze. Apvo nge watukufu ze ndrongoo izo ngaridjo zifanya, hauka ngamdjuwa ukaya, ye misomo ya ntsini yo ngiyo harumwa idaraka yahe gouverneur wahe she isiwa eka Mngu apvendze. Basi ngamwambiyoni uka ze ndrongoo izo ngaziritabishao, yapvo eka riwaswili ngaridjo zifanya, insha Allahu Taala. Watukufu, ngamdjo timizi he nukta inu ye programme ikao, hauka tsamba zindji, she mwanama wanime pvanu, tsidjo mtaraja muyasani yado pvunguza mbapvi haukaya, yadjoka muhimu nge tsirongowa zindji nde mi na Mahamudu, insha Allah. Ngamdjuwao ukaya, wendji, rilo pvanu, rizaliwa ho malahoni. Wakati uwo kapvadjaka césarienne watukufu. Sha woliho ndrongoo yo indji yaka ushinda ribadili hauka mbe se yo nde yalingana no wakati. Sha kayitsi haki. Mdzadze bale mdzadze ngondo yazaye. Ngari amini uka mbe ndrongoo kubaliya yo bala ya teremosi, habaliya na mtawo na dara. Kadjaparo bala sachet ya mapesa hondo lapitali watukufu. Kayitsi haki mdru ikao hende lapitali. Hende mwandzo yazaye harumwa ze conditions normales. Hende hata katsushinda yazaye hambilwa mpaka apasulwe mbange mwana atolwa. Basi wakati ni wo wonguzisiwa, enga wena ziwi 20 yapvo. Aibu, tsi haki, haukaya ye dhwamana ya daula, ndo usahilishe mdzadze mwinyi uzaya watukufu. Basi ngarengo miadi pvanu watukufu. Hauka mwambiyoni uka Ndzuwani hena mdru fanya césarienne wolipva 20 000 francs. Za barindi ni Ngazidja hatru pvanu tsukodja ridhulumiwa, wadzadze hatru wadhulumiwa. Basi ngarengo miadi nde mi na Mahamudu eka Mngu apvendze, eka riwaswili ze ndrongoo izo ngaridjo rishashiza, bali ngaridjo enda hata pvatsike mdru djo kandza azaye yadjo lipviswa mba hindru, insha Allahu Taala watukufu. Watukufu, ngamtimizi, nimwambiyeni ukaya, ngasi pvanu, ngaritsingo rongowa ndrongoo za dunia. Ramba ndrongoo za msomo, rambe zindrongo za honono watukufu. Sha namwamini ukaya, pvanu ngapvo siku ridjo hufa. Ne siku iyo kariwaswili Mnyezi Mungu, ngapvo mba ndrongo ikao ngaridjo huzisiwa. Ye namnadje ralela wo wana wahatru. Na si nyontsi pvamlo pvanu ngamdjuao uka eka mndru hafu, ngena ndrongo ndraru ikao ngazidjo humbakiya hunu duniani. Basi mongoni mwa ze ndrongo izo, nde ndrongo ikao, nde mwana ikao halelwa ni mbaba hahe, basi eka mbaba hahe mdzadze hafariki, ye mwana wola ngushindwa hamombela dua ye mapvano aliyo. Basi ngamdjo mwambiyani uka ngapvo kafa dziro. Wo wana watru piya, hata wadjo uzalwa hundru maha mili ngwapvehwa mahala rambwao crèche. Wakati ndiwo ngapvo mwana ndru shambwao maternelle. Na sisi, rika uzalwa rikana maha 6 risome Kur'ani, ngeripvehwa likoli. Basi watukufu, ze ndrongo izo, ngazendo nayi hauka wana hatru kwatsusome dini. Wana hatru kwatsusome Kur'ani. Na pvanu maude karifu wadjo kauri hosali wana hatru. Basi ngarengo miadi pvanu eka Mngu apvendze, eka riwaswili, insha Allahu Taala, ze likoli izo ngaridjo wambiya wakena mafundi mayili. Wakena fundi wa usomesa ye lugha yahe mnaswara, sho wakati ndiwo wakena fundi wa usomesa ye Kur'ani ne dini wana hatru wo likoli. Ena mutsu djo andza zifanye ngaridjo ubaya ze likoli izo watukufu, hauka izo ngizo harumwa ye dhima yahe gouverneur, insha Allahu Taala. Apvo nge watukufu, ze ndrongo ndraru izo. Ngapvo na zindji ikao ngamzambwe mahala nipvirao, sha woliho wakati kotsi niruhusu, lazima nambe ze ndrongo izo zo ndraru. Ikaye ze ndrongo izo, eka riwaswili hauka tsamba mi na Maître Mahamudu, Mnyezi Mungu adjaliye rambe nshashi, sho wakati ndo wo eka Mngu apvendze rifanye zindji, insha Allahu Taala. Watukufu, namwangaliye ili Mnyezi Mungu yako ulekeze shumbe shahe. Sababu pvanu mdjuo ukaya, pvanu ye mi na Maître Mahamudu, wo Saidi Mohamed bin Shehi, na Mbaye Tambwe ndo walo pvwadzima. Namwangaliye utukufu uwo. Saidi Mohamed bin Shehi hatsanganya na Mbaye Tambwe, kamtsu amini uka pvwe Komori sa idjuha. Basi mtsihadalwa, namwamini uka wakati nda unu eka Mngu apvendze, hauka tsidunga na mi ne shemedji wangu yapvo harumwa Washili, mimi tsipvo harumwa ye bavu ya Mitsamihuli, yapvo ngarimwambiyaoni ukaya, yapvo ifule hoha watukufu. Watukufu, ngariombo dua pvanu sontsi piya eka Mngu apvendze. Mnyezi Mungu adjaliye pvatsike mndru djwa hitilafu hata riwaswili 2000, insha Allah. Basi ye siku iyo, eka mwaswili harumwa ye misutru ya voti. Watukufu, sa ndru lo pvanu piya si maisilamu watukufu. Basi eka mwaswili usiku uwo, haina mdzima ndasi natsosheleya ze rakaa ndraru zahe swalatul magharibi watukufu. Haukaya iyo nde numéro yahangu harumwa ye bulletin de vote watukufu. Sha pvo toujours lo maisilamu, namtsosheleya ze swala ntsanu za haina usiku, hauka iyo nde numéro ya Maître Mahamudu harumwa ye bulletin ya maprésident watukufu. Ngamtimizini mwambiyeni nimrumeni. Ngamumrumiyoni wandru tsawo wambo kari ngwadjo kaurenga. Ngamdjuao uka ze voti zahe dimanche, iyo match ya foot. Basi ye mataka wadjo kauro mpira unu ndanyi. Nyi tsengwe nyi nde mataka na mwende mwatriye ze bulletin. Sha ngamwambiyoni uka edjuwa, ngasina numéro 4 Ndzuwani, ewo mndru indi uwo défenseur. Ngasina numéro 3 Ngazidja, uwo défenseur. Ngasina numéro 5, uwo défenseur. Bahi namwache mabi, ba kapvatsi djo renga ngaridjo défendre mi na Mahamudu, kamna uhidi wa ze nvu zahanyu, kamna pvendze, nasi ngaridjo zidai. Harimwambia ukaya, haina mndru djo kandza hibe ze voti zinu, ngaridjo mhiba raho siku wa djadja kamna pvendze. Watukufu ngamwambioni ukaya ye mfomontsi. Mfomontsi kamna pvendze nariba ko misirini. Be mvula na wo ikano shari mtwe pvanu sontsi ha dua. Apvo ngena mba ko misirini mfomontsi djumwa tsosoma ze dua. Ili mvula na wo eri mtowe hauka rimnika maha 5 amba kadjatoshiha. Hamba ngwandzo maha 10 sha ngaridjo mnike miraru ikao ndo yatsaha. Nimweshelezi zeni, mtsidua zeze dua. Ba ye mfomontsi. Ye mfomontsi eka Mngu apvendze. Ye ekipu yahatru ya Cœlacanthes ngerawe mfomontsi. Yapvo ngena mzidishe ze dua. Ba ye mfomontsi Cœlacanthes ngedjo shinda. Ye mfumbili yedjo weshinde eka Mngu apvendze. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Apvo Hamada heli gouverneur yazonyesa. Ngamprofite pvanu nonese ukaya. Ema za gouverneur nge pvanu. Ngamprofite le tonge lili nwambie ukaya ema za gouverneur pvahe nge pvanu. Wadjau, nihakikishe. Nihakikishe ka wandru walo pvanu wanu wahe Mitsamihuli Mbuni. Wandru wakaudja pvanu wahe délégation yahe Juwa, wadje warongowe pvanu, wadungwa neze parti ziradjina. Wapviri ho mdjini Djomani, yapvo ndapvo wakaurosha udja hunu. Hauka ilo ndele fula mdji lahe Mitsamihuli. Wandru wao kwadjadjo urantsi wana wanu. Wadjidje. Ebe nge, watowa bisi mbili, na beni ndela wabala udja pvanu, wao ndo wandru warehanya harumwa e Mitsamihuli. Apvo tsikandza nonese yapvo. Ebe nge hauhendelea. Djo para. E mwanamshe wahatru. Nuria, mdru wa pvili. Yadje, yatiye taladhudh harumwa omdjio wahe e raisi wahatru, harumwa le bangwe linu, ha haraka mwana bibi Nuri. Djuwa mwe Mngu! Djuwa mwe Mngu! Djuwa mwe Mngu! Koshendza hudje le djuwa le walaka hu dunia. Si wa Komori ridjuwa Mahamudu hazingatia. Ngodjo udje le djuwa uwalie masiwa. Rimba sontsi dhwamana gouverneur Ahmed Abdallah. Mungu amana renga zaho dhwamana. Ibrahimu Papa Sule rifunga tsana simbatsa. Waye waye kana shaka Mahamudu wa baraka. Djuwa no mwezi ze ondrana yapvo hidza kasimama. Abdou Shakuru na Sidi pia ziwa vuraiya. Zenyora uchererea raisi Doi Mahamudu. Siasa do mutsingulia ya wanguhe. Tajidini hafwaliki ya handaye ngumiliki. Abdou Saidi hahimi hatifakie masiwa. Waye waye kana shaka Mahamudu wa baraka. Naremwa, naremwa. Fundi wa kabuni nasi Sambi kadjare mabayi. Mustafa Saidi Cheki rifunguri mfungatsana. Sultani Ali Nahome ushababi wa Mbadawe. Waye waye wa baraka, Mahamudu wa mwafaka. Naremwa, naremwa. Asontsi pia rilani, kadji ndjema yarendewa. Naremwa, naremwa. Kadjula kadji wandru, kadji ushukuria. Naremwa, naremwa. Zili wa yarifanyia, naremwa. Pasheni ndo yaritia. Naremwa. Waye waye kana shaka, Mahamudu wa baraka. Mahamudu ndo avocat, le djuwa ya hutendeza. Naremwa. Udjafie masiwa mongozi ya riwaswili. Ahmed Abdallah Sambi, ngudjo waswili sana. Wandru wa bari mnyenge na oye kaengera. Ahmed Abdallah Sambi ndo bera murabania. Mungu na mnetsi hayi, rimwaswilie salama. Waye waye kana shaka, Mahamudu wa baraka. Ahmed Hassani dhwamana, baruani wa miadi. Djuwa leo, djuwa meso, Yusufa Mmadji bwana. Razida Mmadjali, wafungushana mbola. Waye waye baraka, Mahamudu wa mwafaka. Waye waye wa baraka, Ahmed Abdallah Sambi. Tengo djitukufu ngarendao na uzia le kundjilio lahatru. Sha kabla redjazia le kundjilio lahatru, ridjomba ye mdrumshe wa Saidina Rais wa maudu, washili yadjuhe wandru wamwone, hauka nge ho tengweni hu. Tafadhali mwa. Naye, naye. Aweka ni para. Uwengile daho le tisalama la maudu. Apvo lazima wakati wa Ahmada Mahamudu Usaudja. Karibu kwezi bwana rais wa maudu wahe Komoro. Harumwa ze mandari. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ونبينا ومولانا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى يأتينا اليقين. Waislamu watukufu, heze daraja zahanyu nyontsi pia. Ntsi nyi tukufu yahe ye Mitsamihuli, mdji mtukufu wahe ye Mitsamihuli mdjini, madhwamana wa daula mlio pvanu, heze daraja zahanyu nyontsi pia. Watukufu ikao mrenge shwabaha sha hudja mtsanganyihe ndanyi ne parti Juwa, mniwone le 24 mars, rais wahe daula yinu. Hadisa ye mwananyasi mtukufu, rais mzamani wahe le baraza la mawakala, bwana Burhan Hamidu, waswili mze wahatru Mmadi Ali wahe Pende, hudja mze wahatru Mustafa Sechek wahe Front Démocratique, na mkera vibaishe ye mwananyasi mwandzani wangu Abi Musa katsi pvanu, sha ye mwengoni mwa wandru walo harumwa mbwana yinu, rimvumbuwe ili wandru wadjuwe ukaya harumwa mbwana yinu ngasi wadzima. Apvo nge watukufu, heze daraja zahanyu nyontsi pia, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Handani ndo shukuru ya Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, yadjaaliya ukaya mimi sababu yaho kari hondrane harumwa eshiwandza shinu. Ngamwambiyoni kwezi ya ukaya ngasina maha mishashi kabisa ndjakana elewa ya ukaya harumwa entsi yahangu ngami wa ushinda nundjiliye tengo ya hamadani watukufu. Zinu zifanyishiha ha Mngu ngwandzo. Na ngapvo wandru wadjina walekezao ka ngwadjo ka ushinda wawane nizo Mngu yandzao. Tsi watoreya. Watoreye. Owandjuwao, wadjuwao wandzaya, ngwadjuwao ke kadja zinu zinihundru zilingana nami. Bahi tsishiya Hari raisi yarenga congé yalo candidat haka urongowa Ubangweni Mtsangani. Sha Mnyezi Mungu nde udjo kahumdjibu. Hauka hari harongowa hamba uka heni mdji kotso tsindza mbe. Bahi tsika handza nidjibu le swala ilo, wakati nidjibu Mwali, sha Mwali hule na Ngazidja, apvo ngamnidjibu Ngazidja. Nimwambieni uka mimi, mi uparwa Hamada Mahamdu wa Mrumbaba. Ho mdjini hatru, ndo mdjini Shomoni. Basi, Hamada Mahamdu wa Mrumbaba uwo, wa Mrumbaba shano hada Mwangome. Hamada Mahamdu uwo, eka haoneha ne mabani wa mbaba hahe, kapvatsi mdzima paro mwambiyo ke mbaba haho ndo pvi, sha yo muso ke mze Mahamdu adjuha. Halafu mbaba hangu uwo, mbaba hangu uwo kwezi, haka halole mwana mshe wa Mshinda Bakari. Mshinda Bakari haka udjulwa ha dzina la Mshinda Madipe. Basi, ho dahoni hatru, huko parwa, ndo mlindini Shomoni. Eka wakati waheze mashuhuli zidja, ze mbe si utsindza, ye Ngazidja, ye Washili, wadjo zitola ushahidi. Apvo nge tsidjo andza nimwambiye mtukufu wa raisi wahatru. Nimwambiye ukaya, eka ngudhumaniyo uka ngapvo midji watsotsindza mbe harumwa ye Ngazidja, kayiri yarambiye ba omdji wo ngwenda huwe mana iho tsi Shomoni ya Washili kwezi. Ngaridjao harumwa ye shuhuli. Ngaridjao harumwa ye shuhuli, nimwambiyeni kwezi, hauka ye magharibi tsa ngadjao. Nimwambiyeni ukaya, ngamina hosoni mwangu wandruwashe hangu wa ntamani ngwao pvanu wayili. Wandruwashe wao wandzaliya wana, Mngu ngudjo ribarikiya. Nirudi nimwambiyeni ukaya pvo nilo hunu Mitsamihuli, tsifurahi hauka watukuza ye mwanamshe wahawo namlola mahaula. Sha warudi watukuza tsena mdrumshe hangu namlola Shomoni, Mama Mahmoud. Yapvo yo furaha pvo wa midju. Oharumwa ye shuhuli nirilo nayo, nimwambiyeni kwezi ya ukaya, tsirenge ye azma ya hudja harumwa ze voti zinu, hudja riwane no ubakhili, riwane no upvewu, ikao ngotrilwa pvo ntsi dju pvanu, ni candidat Azali Assoumani. Kapvatsi mndru yatsoudjuwa ukaya, rangu nde ntsihu ramvote deuxième tour ne troisième tour, ramuhimiliya si parti Juwa, yahundre ezi hende habadili surwa, habadili ngozi, habadili ubinadamu. Harenge rangu ye raisi wa hishima wahatru, Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, waswili ye madhwamana wahe parti yahatru. Hwandisa ye mwandzishi jimla wahayo Ahmed Hassan El Barwane. Hudja ye mwanama Ahmed Abdou Shakour, ikao uwo nde porte-parole wahatru. Huwaswili ye mwananyasi député Sidi, ikao ye izo yatuhumilwao zo, ndo ka hafanya sharia harumwa entsi yahahe, sharia ikao wandru wanu wadungu ngwashihundrao faida hata leo, kwadjasubuti washilalusa, sha wamfungu Sidi. Riwaswili ye mwananyasi mtukufu, gouverneur Salami Abdou, ikao nge harumwa lesiwa la Ndzuwani. Gouverneur yavotewa, yatsoka urengwa yafungwa, no ze dhwamana nikwa no wa Ndzuwani zinikwa mndru yadjipviya Azali. Ze ndrongoo izo zitsanganyiha, wo udhulumifu wo udja, basi wakati yaritore yamba ukaya ngudjo harumwa ze voti, na eka karidjadja ngudjo renga forfait, rimwambiya uka tsasi ngaridjao, rilinde. Basi pvo rahadja, wo uhara ubadili upande, wo uhara ubadili upande. Ngamwambiyoni uka ye djahazi ya Raisi Azali, yabaliwa ni komanda Msaidie, yadungana na Daudu Halifa, isa irenge madji rangu usiku wa djana ho mdjini Mbe. Owanu wao, ye djahazi ifuha, haini mndru ngutsaha djitapiliya pvaha na mdo walila ba ngwadjo dja hunu, na mdo walila ba ngwadjo dja hunu. Sha ngamwambiyoni kwezi. Ngamwambiyoni ya ukaya, oharumwa ye mbwana rilo nayo yinu watukufu. Ye mbwana yinu raha kedjahisa hauka pvanu ngarendao le 24 mars, rende rende ramhukumu Raisi Azali. Ye maha miraru yatsanganya ne mfukare yapvira, ye zitrendwa yazifanya rangu le 26 mai 2016 ramnika ze dhwamana zinu, Nge ladhimu oho waswili le 24 mars idjao, rimonese ukaya ha échoué, rimredjeze ho dahoni hahe, yende yakentsi ha salama salimina. Watukufu, ngamwambiyeni pvanu za nukutwa ntsashi zahe barnamaji yahangu ikao mwanama gouverneur hayandisa pvanu. Handani he hamu yaho wa Komori, ne taabu ikao ndo walo nayo, tsirenge ye miadi ukaya mimi raisi wahe daula, ngamharayo katu hulipvwa milioni 17, harumwa ntsi ikao maraya hangu ngapvo watsola mbahi ndo ikao tsi kume nuhu. Ntsina ukubali nilipvwa milioni 17 kinyume ya raisi Azali, yahundra mshahara uka milioni 12, yauheza 17, bahari kadjaka utosheha na 12. Ngamdjotsaha, wakati ndo uwo, ye madéputé wa Komori, wafanye, wakaze, ha uharakifu, rapve djapvira mezi mili ya urenga dhwamana, wakaze wo mshahara wahe madhwamana wahe daula ya Komori ha sharia. Waonese uka raisi ngudjolipvwa mbendru fulani, magouverneur ngwadjolipvwa mbendru fulani, ili nyi wa Komori ze mali zahanyu, mdjuwe uka mndru mdzima kana tso ziswarifu ye namna yandzao. Nirudi nimwambiyeni kwezi watukufu, ya ukaya kaitsi haki ukao mwaha 2019, yimkinishe uka mwana hazalwa Komori katsina stishihada ya mzalihano. Iyo ndrongoo za pvontsi, sha ngaridjo usana ndasi ne magouverneur, riwone namnadje ridjo rekebisha ze ndrongoo izo, ye daula wadolipva heni extrait de naissance ya heni mwana udjozalwa Komori, no pvatsike mwana yatsona ushahidi wa mzalihano, iyo hasibabu yahe maendeleo yahe Komori. Hauka hodjuwa riunde nyumba, hodjuwa rikena likoli, hodjuwa ritsahe shahula, ngandzao ridjuwe e population hatru ngiyo hindri. Watukufu, ngamdjo rudi nimwambiyeni ukaya, ha utsaha maslaha yaho wa Komori, ngamdjo wona damine ze services za finances zahe daula. Madama ngarunguza mishahara yahe madhwamana wahe daula, riwone namnadje ridjo pvuwa ye la douane ya Komori. Kaitsi haki ya ukaya gari lakaulipvwa 1000 hulara la hudja, lidje likaze 5000 pvo dju, pvatsina uka waka ukaze mapesa hayo wafikiriya wa Komori, ila ndo tsodo tsaha wahundre mapesa mendji raha no wandru wontsi piya. Ngaridjo tsaha wakati uwo wananyasi makomersa, warishiliyao walo pvanu, nano walo pvondze, wasane, eka rifanye jitihadi iyo harumwa ze la douane, pvwa waifanye harumwa e maduka hawo, ili wa Komori wawelewe, wawone uka pvadjiri mabadiliho harumwa yentsi. Wa Komori, ngariwonao ukaya mwengoni mwe mihima rilo nayo, ndo muhima wahe mdrumshe uzayo ne mwana yatsutimu maha 5, ikao ulawana ne zisabu zahe Programme des Nations Unies, harumwa 100 000 naissances zifanyihao Komori, ngayimkinihao kiasi ya wandru washe 172 ngwafarikiyo harumwa ho zaya hawo. Ngarandzo rikaze kifu ze ndrongoo izo. Yo nde mana pvoko ngapvo pumba la mali, beshe ngapvo wandru watsohandza nzambe. Ngapvo pumba la mali ndingo hanyisiwa harumwa ye daula, le pumba la mali ilo ngandzao rende rarenge fungu lidjo kapandwa mwana, riwangaliye ze lapitali za Komori, ili rihuyi wanashe uzaya, rihuyi owana hatru rizaao, hauka eka wanashe kwatsu zaya, neka wana hatru ngwafao, haraka yawe Komori ngelawao. Ngarandzao Komori inu yenshi, ridje ririthishe wandru wandru wadjina, pvwa wende wayangaliye, wadje wainike wandru wandru wadjina. Wa Komori, ngamfikiriya ukaya, haini mndru ngutsaho yadjuwe, pvanu ze habari zambishiha pvanu ndizo. Ngamumhakikishoni uka ze habari zambishiha pvanu ndizo, nami uka eka tsivotewa raisi wahe daula ngamina rume maha mili bahi. Maha mili hasibabu ya ukaya, raisi Azali hesa harumu miraru, na he amani yahe masiwa, ngamina rume mili, 2021 ripvehe yezi Ndzuwani, 2026 ripvehe yezi Mwali. Izo, mwengoni mwa ze barnamaji ritsahao, insha Allahu, ridje rizitre ndziani, eza bakisha zahusu maendeleo, na mkera ritsi zivumbwe pvanu, hauka wandru wesa wandru sodjuha ne magharibi ngadjao, izo riomba Mwenyezi Mungu ndo ukaya, oharumwa ye Komori ya maudu, nyinyi mdjo ukana muo, mtowe ushahidi uka ngapvo mwana wahe Komori yarenga dhwamana, yatekeleza emiadi yairenga hosoni mwanyu, izo yahamba ndizo yarenda, hauka isho nde sharikosiza. Ngarandzao dingo hiri badili wo nkade wahe siasa ndrabo, ridje harumwa wo nkade wahe siasa kweli. Ngamdjo timizi le kalima lahangu, ha ushukuriya ha mara ya saya le bavu la Mitsamihuli no mdji wa Mitsamihuli. Nishukuriye baadhwi yaho wandru ikao ndja wahina wavumbua, ikao ngo harumwa le tengwe linu, hwandise mwananyasi Mustafa Shamsudini. Neshelezeze wandru wambao kaya hari wadjo kauhundra ze voti. Nimwambiye Kiki, waziri wa eze habari za ndani, nimwambiye uka Kiki le gari laho nalende hambapvi hauka ko mdru wono, ye mabundjiliyo yanu, yalo kubaluka hari ngodjo kauhundra voti, ngodjihadayo bo Kiki, kuna uhundra voti, hauka kudjafanya zo hundra voti. Nirudi niredjeyi nirongoze le jeshi la twaifa lahatru, nambiye le jeshi la Komori, ya uka ustaarabu mlo nuwo bo jeshi, ye maarifa mwanikiwa bo jeshi, ngayo hosoni, ngayo hontsini mwe daula ya Komori, ngayo ya uhifadhwi owana wa Komori. Iyo nde mana pvoko, ngarudjo kahandza le jeshi lahatru, wafanye haina zo fanya, watriye amani wo usiku waheze voti, pvatsike madanganya, itsokao yontsi yadjo udjiri harumwa ze biro za voti zahe Komori, hauka wa Komori wakubali uka watsaho mabadiliho, Raisi Azali ngarutsahao kubali mabadiliho ya mwangatsahao, le jeshi la Komori ngarutsahao muhimiliye mabadiliho yatsahao. Sha neshelezeze mba urongozi hauka mdjo ukaya Prezida Burhani Hamidu kadja parenda harumwa voti na ina Raisi Azali harumwa le bavu la Hambu yashindwa. Apvo nge, ye shuhuli inu isetilwa harumwa ngome, hauka leo rielewa ukaya, le bavu la Hambu, lisa lifotso ha Raisi Azali, rangu Raisi Burhani Hamidu hariwaswili, kapvatsi shaka ya ukaya hafotsoha. Ngamdjo eshelezeze mwanama Miftahu, waziri mzamani, ikao nge harumwa le tengwe linu, ya uka rimbeshelea marahaba, mdzadze hatru Mariama Swalihi yawaswili pvanu, ndaye mwananyasi Asad Ahmed Abdu no wandru waradungana ndasi nawo, ikao le tengwe ilo, kwatsu rantsi jitihadi, ila wahimiliye ze ndrongoo zinu, wazitre nvuu, wazisaidiye ziwaswili. Le kalima la marahaba la mwiso lahangu ngalendeleyao, ye coordination ya Ngazidja na ze cellules zahe Mitsamihuli, he namna wapanga ye shuhuli inu, sontsi piya rakantsi ya masterehi ya waswili ndro, ngarimbushuriyao ni voti ndjema za kheri, Monsieur le maire, Mngu yadjaaliye, ridje rifelesheana harumwa eshiwandza shinu hauka rifuzu harumwa ze voti zinu, wala wahadao wandru, waredjei ho malahoni hawo, wende wakentsi waone ntsi yeke namna idjo kahendesiwa, ha faida yahe masiwa no Wakomori. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ndo kaya wa délégation yadungana na Sayyid Raisi na gouverneur. Wakati inu ngwaredjeyo Moroni. Hauka ya waka programme ya Mbeni, ama de wa ya changement. Epvenge wakati inu ngwaredjeyo Moroni. Mndru yatsidjo ndjia, hadjibali ya hende Mbeni, hende hata Mihayo. Donc, e coordination ya Mitsamihuli, en général, ngepvosheyao marahaba ya ho wandru wakaya washangiriye shuhuli inu, na umwambeleyani mredjeyi mwema harumwa malaho yahanyu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngapvo liliyo mbetia.